bonheddwr Cymraeg oedd Owain Glyndŵr. Mi wnaeth o farw yn 1416. Mi wnaeth o ymladd yn erbyn yr Arglwydd Greu, bonheddwr Saesneg, ac ymosod ar dref Rhuthun. Hefyd, mi wnaeth o gipio cestyll Harlech ac Aberystwyth. Mae Owain Glyndŵr yn bwysig iawn i Gymru, achos mi wnaeth o geisio gwneud Cymru yn wlad ar wahân i Lloegr yn Ewrop. Mae llawer o bobl wedi ysgrifennu barddoniaeth a cherddoriaeth am Owain Glyndŵr.